Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-habibil mujtaba wa ala alihi wa ashabihi ahli as-sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berbahagia Puan Hajah Maryam binti Haji Abdul Aziz, pengiran-pengiran, pehin-pehin, datuk-datuk, datin-datin, muslimin muslimat, insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Idza ammanal imamu fa'aminu. Kalau imam mengucapkan amin, maka ikutlah kamu wahai makmum mengucapkan amin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tak boleh, imam belum. Ini itu mesti paham hadis. Idza ammanal imam, imam dulu kata amin, baru makmum boleh amin. Boleh. Okey, kita ulang balik. Untung tak dalam sembahyang. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Itu baru betul. Idza ammanal imam fa'amin. Kalau imam sudah mengatakan amin, barulah makmum ikut mengatakan amin. Man wafaqa ta'minahu, siapa yang lafaz amin dia bersesuaian sejalan dengan lafaz amin malaikat, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, maka diampunkan segala dosa-dosa dia yang telah lalu. Itu hanya diperolehi oleh orang yang sholat berjamaah di masjid. Itu rahasia yang pertama. Sekarang banyak makmum ni dua salah dia. Yang pertama, dia tidak ikut imam, dia mendahului imam. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ini namanya makmum Valentino Rossi. Dia nak cepat aja. Yang kedua, dia tak ikut bersama makmum lain. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Dia diam aja. Amin. Macam belum makan. Manakala selesai sembahyang, kita tanya kawan kita, tadi imam cakap amin, semua jawab amin, awak kenapa diam? Orang dah ramai dah. Oh, tidak begitu. Bukan kerana suara orang sudah amin. Ketika umat Islam mengatakan amin, yang paling dibenci orang kafir adalah mendengarkan lafaz amin. Orang beriman sedemikian ramai malam amin. Panjang alifnya, panjang ya. Amin. Artinya istajib. Ya Allah, kabulkanlah ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan yang pernah kau berikan kepada mereka 4 orang. Minan nabiyyin, nabi-nabi, was-siddiqin, orang yang benar, jujur, amanah, wasyuhada, orang yang mati syahid, was-salihin. Ghairil maghdubi 'alaihim, bukan jalan orang Yahudi, waladdallin, bukan jalan orang Nasrani. Maka seketika itu semua orang berkatakan amin, bergoncang tiang aras, bangkit kemarahan orang kafir, menang orang beriman. Maka yang selama ini lemah, yang selama ini tak kuat mengatakan amin, selepas ini katakanlah amin. Adapun lafaz yang tak betul, salah. Waladdallin. Amin. Amin. Percayalah. Amin. Percayalah. Amin. Jujur. Maka Nabi Muhammad itu bergelar Amin, jujur. Amin, percayalah. Amin, jujur. Amin,
amankanlah. Amin, amankanlah. Yang betul yang keempat, amin, kabulkanlah ya Allah. Kita tak tahu entah dari mulut yang mana doa itu menembus pintu-pintu langit dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin mulut kita tak dikabulkan Allah sebab banyak makan riba, sebab banyak caci maki, hamun, sumpah serapah, sebab banyak ghibah, menceritakan aib orang lain. Tapi ada dia yang bukan ustaz, yang bukan profesor, yang bukan doktor. Sebab saya baru dapat semalam. Tapi rupanya hati dia bersih, dia selamat daripada riak. Hati dia bersih, tak ada hasad, tak ada dendam, tak ada takbur. Dia manusia biasa, dia tidak popular, dia tak ada account di youtube.com, dia tak ada follower di Instagram, tapi hati dia tulus ikhlas. Mungkin sebab mulut dia itulah doa kita dikabulkan Allah. Dia hanya berkata amin. 1000 orang solat, yang 99 satu pun tak dikabulkan, tapi sebab yang satu orang ini, maka kita sentiasa merasa. Makanya doa solat istisqa minta hujan, tak ada istisqa bersendirian, istisqa berjamaah. Sebab apa? Bila turun hujan, orang tidak menyangka sebab doa sayalah hujan itu turun. Saya sampai hari ini belum pernah jadi imam istisqa. Walaupun beberapa kali jerebu, mereka minta saya tak nak jadi imam. Sebab saya takut bila hujan tak turun, makmum salahkan imam. Tapi kalau makmum tu mengaji, dia faham, dia takkan salahkan. Sebab tak tahu entah dari mulut yang mana doa itu dikabulkan Allah. Maka berjamaah. Kalau hujan turun, dia tak, sebab sayalah maka hujan itu. Cuba kalau bukan saya yang imam, mana turun? Iya kalau turun, kalau tidak. Oleh sebab itu maka ini hikmah yang pertama. Sampai hikmah berapa Ustaz sampaikan malam ini? Saya tak tahu hikmah yang keberapa. 60 menit habis. Sesuai yang tertulis 600 ml. Lepas itu kita jawab soalan 15 menit. Lepas itu kita akan berdoa bersama-sama. Yang kedua, ketika kita solat berjamaah nampak kaki imam, apakah iftirash atau tawarruk? Tawarruk, maaf beribu maaf cakap. Tawarruk rasa-rasanya tak boleh nak dicakapkan, tapi kerana masalah fiqh disebut juga. Tawarruk dari kata warik. Warik, maaf kalau silap salah, maknanya punggung, menempelkan ke lantai, maka disebut tawarruk. Yang kedua iftirash. Iftirash dari kata firash. Firash artinya tikar, menjadikan tapak kaki kiri menjadi tikar. Kita tak tahu apa itu duduk iftirash, apa itu duduk tawaruk. Dari mana kita tahu duduk ni duduk iftirash, duduk tawaruk? Dari mata menengok kaki imam. Makmum shaf pertama menengok kaki imam. Selama ini dia salah duduk iftirash dan tawaruk, dia betulkan sebab dia tengok kaki imam. Yang shaf kedua menengok kaki makmum shaf ketiga. Apa pula shaf ketiga? Shaf kedua menengok kaki makmum shaf pertama, shaf ketiga menengok kaki makmum shaf kedua. Begitulah terus menerus. Maknanya apa? Dalam solat berjamaah tidak hanya tentang masalah doa amin, tapi juga belajar gerak-gerak solat. Sebab hadis Nabi hanya bercerita tentang kalimat, tapi bagaimana praktiknya nampak mata. Dari Nabi sembahyang ditengok sahabat, sahabat sembahyang dilihat tabi'in, tabi'in sembahyang dilihat tabi'in, tabi'in salat dilihat tabi'in, tabi'in salat dilihat imam mazhab salat dilihat muridnya, sampailah kepada guru-guru kita, sampailah kita sekarang. Mustahil orang yang solat berjamaah itu letak kakinya salah, kerana dia tasalsul birriwayat bisanad, dia tengok dengan kedua matanya sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Maka tak boleh orang masuk Islam
Dari mana awak belajar solat masuk Islam? Saya beli buku tuntunan solat, saya baca sendiri, saya solat sendiri. Salah. Jangankan geraknya, jangankan angkat tangannya, jangankan letak tangannya, jangankan duduk tasyahudnya, jangankan gerak tangannya, bacaannya pun pasti salah. Manakala dia buka Quran, dia tengok tulisan alif lam mim, alif lam mim, tulisan sama, bunyi beza. Alif lam mim dibaca alam nasrah, alif lam mim tidak dibaca alam, alif lam mim. Dari mana dia tahu beza alif lam mim dengan alam nasrah? Dari telinga mendengar imam. Oleh sebab itu mendengar bacaan imam, alhamdulillahi rabbil alamin, ha, ra, a. Di situ banyak orang salah. Ha, dipegang dada, tak bergetar dia, itu huruf ha. Tapi kalau dia bergetar, alhamdulillahi lillahi hi hi, dipegang dada bergetar, hi, ha besar. Kalau tak bergetar, ha kecil. Kalau sedang mengajar, gosok gigi dulu. Kita khawatir dua kemungkinan, kalau tak imam pengsan, makmum mati. Oleh sebab itu maka ini adalah belajar. Maka orang yang niat solat berjamaah ke masjid, niat dia niat belajar. Man kharaja fi talabil ilmi, siapa yang keluar rumah dengan niat menuntut ilmu, fahuwa fi sabilillah, maka dia sama seperti orang yang berjihad fi sabilillah hatta yarji'a, sampai dia pulang ke rumah. Jihad, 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 jihad. Subuh jihad, zuhur jihad, asar jihad, maghrib jihad, isya jihad, malam jihad. Tak betul. Mana aku pernah pergi jihad ke Rohingya? Aku tak pernah pergi jihad ke Uyghur. Aku tak pernah pergi jihad ke Palestin. Kenapa dapat pahala jihad? Sebab niat dia ke masjid bukan hanya solat berjamaah, tapi niatnya adalah belajar solat. Nabi, di bawah Nabi, sahabat, di bawah sahabat, tabi'in. Tabi'in tak berjumpa dengan Nabi. Kalau ada tabi'in berjumpa dengan Nabi, namanya sahabat. Datanglah tabi'in berjumpa dengan sahabat. Nama sahabat ini adalah Khabbab ibnul Arth. Khabbab ibnul Arth. Ya Khabbab, ya, engkau pernah sembahyang bersama Nabi? Ya, saya sahabat Nabi, ikut perang dengan Nabi, salat di Masjid Nabawi bersama Nabi. Oh, kata tabi'in, Nabi itu kalau salat mulutnya bergerak atau diam? Salat zuhur, salat asar, salat yang tak berbunyi. Kata tabi'in, sahabat Khabbab ibnul Arth menjawab, Nabi kalau salat mulutnya bergerak. Dari mana engkau tahu? Dari mana engkau tahu bahwa Nabi kalau salat itu mulutnya bergerak? Kata Khabbab, bittirabi lihyatihi, aku tahu mulut Nabi bergerak sebab janggutnya bergoyang. Sebab tidak mungkin janggut bergoyang kecuali ada angin kencang. Tapi rasa-rasanya di Masjid Amirah Hajah Maryam tak mungkin janggut bergoyang sebab tak ada kipas angin. Dari mana sahabat tahu? Sebab dia nampak janggut bergoyang. Janggut bergoyang sebab tulang dagu bergoyang. Tulang dagu bergoyang sebab mulut melafazkan. Sekarang banyak orang solat mulutnya diam. Udah mulut diam, mata menengok lampu pula. Cantiknya. Salah satu yang menjaga kekhusyuan hati adalah dengan melafazkan. Beza antara membaca, dalam bahasa Melayu membaca, tapi dalam bahasa Arab beza antara membaca bergerak mulut dengan tak membaca. Kalau mulut membaca bergerak, namanya qiraah. Tapi kalau baca mulut tak bergerak, mutala'ah. Mutala'ah artinya tala'a yutali'u mutala'ah, mata menengok.
tapi mulut tak bergerak. Sekarang banyak orang disuruh qiraah, tapi yang dia amalkan mutala'ah. Salat bukan mutala'ah, tapi qiraah. La salata, tidak sah salat liman lam yaqra' bi Fatihatil Kitab, bagi sesiapa yang tidak qiraah, bukan mutala'ah, bukan mutala'ah, tapi qiraah. Makanya orang yang qiraah salat zuhur asarnya pasti lama. Tapi janganlah dengar macam itu pula. Tapi jangan pula sampai pakai lagu macam qari. Biasa, jangan terlampau cepat, jangan terlampau. Sebab bila kita baca di mulut, pasti satu nafas satu ayat. Tapi kalau tak dibaca di mulut, satu nafas satu Fatihah. Satu nafas tiga. Satu nafas tu boleh isinya tiga. Iftitah, Fatihah, ayat. Itu namanya Johan. Oleh sebab itu maka solat ini adalah niatnya untuk belajar kepada imam. Kita tengok bagaimana imam mengangkat tangan, bagaimana imam mengangkat tangan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, hatta yuhazi uzunaihi, sampai setentang dengan telinga. Allahu Akbar, setentang telinga. Tapi ada pula hadis mengatakan sampai mangkibaihi, sampai bahu. Betul, sebab Nabi banyak kali salat. Mazhab Syafi'i dia ambil sampai telinga. Saya pun ambil sampai telinga. Allahu Akbar. Tapi ada pula orang sampai sebahu. Saya tak salahkan dia, sebab dia mungkin. Tapi bila kita tahu masyarakat ini mazhab Syafi'i, maka kita pakailah riwayat Imam Syafi'i. Sebab kalau kita pakai riwayat lain, nanti itu akan menimbulkan fitnah. Tak boleh masuk jadi imam di masjid ini tetamu siapapun dia, walaupun jubahnya 3 lapis, walaupun sorbannya sebesar entah sebesar apa, tak boleh, kecuali imam itu yang mempersilakan dia. Ustaz Abdul Somad, sebab engkau dah dapat profesor semalam, majulah. Barulah boleh saya maju ke hadapan. Rupanya Abdul Somad yang dulu belajar mazhab Maliki di Maghribi dari tahun 2004 hingga 2006, balik 2007, maka dia bermazhab pakai Maliki Maghribi, dia pakai. Allahu Akbar. Nak tunjukkan dia beza. Aku bezalah dengan kamu sekalian. Tangan lepas ke bawah. Allahu Akbar. Niat hati dia, dia nak tunjukkan bahawa dia faham mazhab Maliki. Tapi makmum di belakang dah berbisik-bisik. Ini profesor ni nampaknya ISIS ni. Menimbulkan fitnah. Jangan membawa mazhab lain kalau sampai di suatu komuniti yang bermazhab Syafi'i. Kami masyarakat Indonesia amnya bermazhab Syafi'i. Embassy, Indonesian Embassy di Rabat Maghribi, masa salat tarawih kami pun menjemput Profesor Dr. Ahmad Ar-Ruki. Datanglah dia menjadi imam tarawih. Biasanya orang Maghribi ini kalau baca ayat dia baca qiraat Warsh, dan tiada pakai basmalah, tak ada bismillah. Dalam mazhab Maliki tak pakai bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Mimnya pendek. Kalau ada hamzah di atas waw, tak dia baca. Alladzina yuqimuna as-shalah, alladzina yu'minuna bil ghaib. Biasa bila dia jadi imam bersama orang Maghribi, dia pakai qiraat Warsh. Dan bila dia menjadi imam, dia pakai mazhab Syafi'i. Tapi malam itu di Indonesian Embassy dia jadi imam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Selepas salat tarawih kami tanya, Syekh, kenapa pakai mazhab Syafi'i? Dia senyum.
sebab kamu semuanya bermazhab Syafi'i. Aku tak ingin berbeza dengan kamu. Kamu penuntut ilmu faham, tapi orang yang lain ini tak faham, khawatir menimbulkan fitnah. Hari ini datang orang, dia pakai mazhab yang dia pelajari kerana ingin menunjukkan dia beza. Aku beza dengan yang lain. Oh, du'atul fitan, dakwah da'i-da'i yang membawa kepada fitnah. Saya sebelum bagi tazkirah ke Brunei Darussalam, first time, pertama kali datang, dibagi tahu Ustaz Abdul Samad, kita di Brunei Darussalam berpegang kepada akidah Asy'ari Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam masalah tauhid, dalam masalah fiqh kita bermazhab Syafi'i, dan dalam masalah tasawuf kita Sunni, Junaid Al-Baghdadi dan Abu Hamid Al-Ghazali. Maka jangan keluar daripada ini. Saya diam saja, sebab saya ni memanglah itu, tapi saya tak jawab. Takkan saya katakan memanglah aku macam itu. Sebab itu mesti dijaga. Kerajaan mesti menjaga itu. Sebab kata Imam Al-Mawardi dalam kitab Al-Ahkam As-Sultaniyah, hukum hakam kesultanan, fungsi daripada kerajaan gunanya adalah ra'id din wad daulah. Ra'id din, menjaga agama. Jangan sampai orang datang merusakkan akidah Ahlussunnah, merosakkan sehingga muncul kerisauan jamaah, ikhtilaf fiqh, ikhtilaf. Alhamdulillah terjaga akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Abul Hasan Al-Asy'ari, fiqh 4 mazhab, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, tapi kita pakai fiqh Syafi'i. Ini semua untuk menjaga umat. Maka dalam sembahyang pun begitu juga. Alhamdulillah imam-imam kita menjaga itu. Ketiga, malaikat selepas salat subuh, selepas salat asar ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah bertanya bukan karena tak tahu. Orang kalau bertanya biasanya sebab dia tak tahu, tapi Allah nak tanya sebab Allah nak bagi tahu pada sesiapa sahaja yang tak tahu. Kata Allah bertanya kepada malaikat, malaikat, ya. Jadi malaikat ini ada 2, malaikat siang, malaikat malam. Dia pakai sip juga, sip A, sip B. Lepas sembahyang asar, malaikat naik. Allah bertanya, malaikat, ya, masa engkau tinggalkan tadi, orang Jerudong buat apa? Kata malaikat, orang Jerudong ramai di masjid. Kenapa mereka ramai? Sebab mereka nak dengar tazkirah Profesor Dr. Abdul Somad. Masya Allah, itu kata saya je lah. Tapi di tempat lain malaikat bertanya, ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, hai malaikat, ya, manakala engkau naik meninggalkan tugas malaikat malam, apa kerja manusia di bumi? Mereka berkumpul ramai, ya Allah, penuh. Mereka nak berzikir dengan aku? Tidak. Mereka nak buat apa? Nak menengok bola sepak. Berapa banyak budak-budak muda belia dari pukul 4 hingga azan maghrib tak sembahyang. Hayya 'alas salat, kata muazin di masjid. Di situ pula dia gol. Orang yang solat berjamaah, maka dia sedang dibanggakan Allah kepada para malaikat. Ini yang ketiga. Kira-kira bagaimana perasaan kita dibanggakan kepada para malaikat? Oh, susah untuk diceritakan dengan kata-kata. Jangankan dibanggakan kepada para malaikat, dibanggakan kepada para masyarakat Brunei Darussalam saja bangganya, Masya Allah. Pagi tadi ada yang kirim kepada saya screenshot, lupa pula, saya tengok kejap ya. Ada ini majalah ke, newspaper ke, wallahu a'lam bishawab. Tunggu kejap. Namanya Media Permata. Newspaper, tarikh Rabu 29, tajuknya Pelajar Cemerlang Penyuluh Kegelapan. Gambar paling besar,
Profesor Dr. Abdul Somad. Bangga, Masya Allah, bangga, rasa senang dalam hati, Masya Allah, bangga. Tapi ini bukan dibanggakan kepada manusia. Orang yang sholat berjamaah dibanggakan kepada para malaikat Raqib, Atid, Munkar, Nakir, Kiraman, Katibin, Israel, Mikail, Israfil, dan malaikat-malaikat yang tak ada nama disebutkan Allah Ta'ala. Maka nanti malaikat Munkar Nakir manakala kita mati, dia tengok, ini siapa Munkar? Kata Nakir, inilah yang dulu selalu kita tengok dibanggakan Allah. Oh, kalau gitu tak usah kita tanya lagi. Selalu ini dibanggakan Allah SWT. Tapi bagi yang tak sembahyang ke masjid, malaikat Munkar Nakir tanya, ini siapa? Entah. Siap-siap lah. Hammer dah siap dah. Oleh sebab itu maka malaikat-malaikat itu kenal dengan kita. Manakala manusia mati, datanglah malaikat membawa kain kafan min nur, terbuat dari cahaya. Turun malaikat membawa kain kafan dari nur, dari cahaya. Diambil ruhnya, diletakkan. Kemudian malaikat membawa masuk ke pintu langit yang pertama. Apa kata malaikat? Inilah orang yang kami rindukan, sebab tiap-tiap hari catatan dia, catatan amal dia, pagi dia juga, petang dia juga, pagi dia juga, petang dia juga. Kami dah lama rindu dengan dia, tapi ajal dia belum juga sampai. Mudah-mudahan kita masuk itu. Tapi ada pula yang dirindukan oleh malaikat pengazab. Aku memang dah lama nak menghantam dia gitu. Memang dah aku siap-siapkan dah gitu. Oleh sebab itu yang belum juga sembahyang berjamaah ke masjid, sembahyanglah. Allahumma ballaghtu, Allahumma fashhad, sudah ku sampaikan ya Allah. Tak juga beriman kepada Allah, ku serahkan pada Engkau ya Allah. Malaikat-malaikat itu besar, Ustaz. Uli ajnihatin, bersayap, masna, 2 sayap, wasulasa, 3 sayap, waruba, 4 sayap. Bila dia letakkan sayapnya di ujung timur, yang satu sayap di ujung barat, maka habis dunia ini. Satu malaikat. Itulah maka malaikat itu terbuat dari nur. Andai malaikat itu terbuat dari kulit, dari daging, dari tulang, tak muat dunia ini. Sempit. Makanya malam Lailatul Qadar itu disebut dengan Lailatul Qadar. Qadar artinya sempit. Qudira alaihi rizquhu. Ada orang yang disempitkan rezekinya. Lailatul Qadar malam yang sempit. Kenapa malam Qadar itu disebut malam yang sempit? Tanazzalul malaikatu warruh. Karena semua malaikat-malaikat turun beserta ruh. Makna ruh 2 kata ahli tafsir. Yang pertama ruh manusia. Yang kedua ruh Jibril alaihissalam. Maka dibanggakan Allah Subhanahu wa taala kepada para malaikat. Ini yang keempat. Pagi dibanggakan. Dulu waktu aku mau menciptakan manusia, apa kata malaikat? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Untuk apa kau ciptakan mereka ya Allah? Nanti mereka hanya akan berkelahi menumpahkan darah. Apa jawab Allah? Inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku lebih tahu, kamu tak tahu. Inilah rahasianya wahai malaikat. Dulu yang kamu katakan mereka akan berkelahi menumpahkan darah, mereka akan berperang, mereka akan caci maki, mereka akan menikam. Hari ini kau saksikan mereka bersimpuh di rumahku, mereka berjamaah mengagungkan aku. Maka kita semua malam ini dibanggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat. Yang penting istiqamah. Qul amantu billah summa istaqim. Masuk yang keempat. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kita biasa bersalaman. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kalau sebelum sembahyang tadi dia tiada bersalaman, tadi sebelum sembahyang sebab lambat dia masuk ke dalam shop, tak sempat tengok kiri kanan, Allahu Akbar. Selepas sembahyang baru dia tengok, Datuk, pakcik, sunnah. Sebab dalam hadis, idzal taqal muslimani, kalau 2 orang muslim berjumpa,
wa yaltaqiyani bertatap muka berhadap-hadapan, wa yatasafahani berjabat tangan, illa ghufira lahuma diampunkan Allah dosa-dosanya. Maka bersalaman pertama kali berjumpa bertatap muka sunnah. Tapi kalau sudah bersalaman sebelum sembahyang jumpa di pintu sudah bersalaman, selepas sembahyang dia salam lagi, mubah. Bukan kata Abdul Somad, Imam Nawawi dari kalangan mazhab Syafi'i. Kalau sebelum sholat dia belum bersalaman, selepas sholat dia bersalaman, sunnah. Kalau sebelum sholat dia sudah bersalaman, selepas sholat dia salaman lagi, mubah. Jangan terbalik. Nanti keluar dari masjid ditanya orang, apa hukum bersalaman selepas sholat? Mubah ke sunnah? Aku pun lupa pula. Sebelum sholat sudah salaman, selepas sholat salaman lagi, mubah. Sebelum sholat tak ada salaman, selepas sholat baru bersalaman, sunnah. Kata Imam Nawawi. Yang tak boleh itu sedang sholat salaman, itu tak boleh. Ada orang sholat ni dia tak tengok tempat sujud, dia tengok sebelah. Datuk sehat Datuk, batal sholat. Mungkin orang yang buat macam tu dua je. Pertama budak kecil, yang kedua mu'alaf baru masuk Islam. Mu'alaf dia tak belum tahu, dia sangka sembahyang tu boleh bersalaman. Bila ada orang macam itu, maka kita maafkan. Boleh jadi dia khilaf, dia tersilap, dia tersalah. Makna yang keempat apa maknanya? Dengan bersolat berjamaah di masjid kita sedang bersilaturahim. Man ahabba yubsatal falahu fi rizqihi, siapa yang mau dilapangkan rezekinya, dibanyakkan rezekinya, wa yunsa'alahu fi atharihi, dipanjangkan umurnya, falyasil rahimahu, hendaklah dia menyambung tali silaturahim. Sambung balik silaturahim. Sekarang ada orang menyambung tali silaturahim di kafe, masuk 2-3 lagu. Silaturahim apa ni? Menyambung silaturahim di mall, menyambung silaturahim di tempat maksiat. Na'udzubillah. Namanya baik, tapi perbuatan itu tak baik. Awak ni sedang apa? Saya sedang mencuci. Oh, mencuci baik, tapi mencuci maaf dengan air kencing, dengan air najis, mana boleh? Mencuci dengan air najis, kain yang bersih pun menjadi najis. Na'udzubillah. Maka tidak ada jalan silaturahim yang paling baik kecuali yang keempat, di masjid. Alhamdulillah. Di mana awak berjumpa dengan dia? Anak kita bertanya kepada kita, ayah. Ya anak, ya Ananda. Di mana ayah dulu berjumpa dengan kawan ayah Pak Cik ini? Ayah dengan Pak Cik ini dulu kenalnya di masjid. Sedap kita bercerita di masjid. Malu kadang seorang ayah bercerita kepada anak, ayah, ya, ayah kenal Pak Cik di mana? Kami dulu sama-sama mabuk. La ilaha illallah. Wal iyad billah. Tapi tak apalah, dulu mabuk, selepas itu hijrah, taubat, baik juga. Illa man taba, siapa yang taubat, wa amana, beriman dengan baik, wa amila amalan salihah, beramal saleh. Saya dari tadi tengok ke arah jamaah sana, satu pun tak ada menengok saya. Saya sempat sakit hati juga sikit. Kenapa jamaah ni nak tengok ke sini? Rupanya ada gambar lebih besar dan lebih handsome di sana. Masya Allah, tabarakallah. Oleh sebab itu maka dengan menengok muka, menengok wajah, kita tahu dari tatapan matanya, dari tatapan mata jendela jiwa. Jiwa ni dari matanya kita tahu. Ustaz Abdul Somad, ya, saya tengok mata Ustaz. Kenapa? Mengantuk lah. Saya tengok Ustaz ni kurang rehat lah, kata jamaah. Oleh sebab itu maka kita mesti banyak-banyak bersilaturahim. Kadang kita ni lemah, letih, tak ada semangat. Tapi bila orang datang ramai, bangkit semangat. Banyaklah jamaah bila nengok saya sebelum bagi tazkirah, dia bisik ke telinga saya, Ustaz sehat, sanggup bagi tazkirah? Dalam hati saya, tengok aje lah nanti. Ini bukan kuasa kita, ini bukan kekuatan kita, ini adalah kekuatan orang banyak. Yang akan aku sampaikan ini kalam Allah, firman Allah. Yang akan kusampaikan ini sabda Rasulullah SAW.
yang akan aku jumpai ini adalah hamba-hamba Allah, tempat aku berpijak bumi Allah, maka apa yang menghalangi aku untuk menyampaikan itu semua? La haula wala quwata illa billah. Ini bumi Allah. Tapi walaupun begitu kita tetap ikut aturan perundang-undangan internasional. Ini memang bumi Allah, tapi masuk tetap bawa paspor. Jangan nanti orang datang dari luar Malaysia, Indonesia, datang dari Thailand, ditanya mana paspor? Ini bumi Allah. Mana boleh? Ayo bacakan pula ayat, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Langit dan bumi punya Allah. Mesti faham, kita hidup di dunia. Dunia ni ada aturan, ada perundang-undangan, ada international law, kita ikuti itu. Nah, ini semua kebaikan-kebaikan, banyak-banyak bersilaturahim. Kenapa kita tengok orang sakit? Sebab orang sakit ini sedang down, sedang lesu, sedang letih, sedang takut, sedang cemas. Datanglah kita menengok dia. Saya pernah tengok orang yang sudah tua, lama sakit, terbaring di rumah sakit. Tapi manakala saya datang, saya ajak dia bercerita tentang Kaherah. Umur dia mungkin 50, 60, 70. Tapi dia dulu belajar Kaherah. Saya datang, saya tanya, Ustaz, macam mana dulu Kaherah? Dia bercerita, dulu masa saya di Kaherah, saya kenal sini, bangkit semangat dia. Isteri anak dia pun heran, ayah sihat balik. Selama ini dia terbaring saja di rumah sakit, di hospital. Selepas itu dia balik terbaring di bilik. Tapi selepas kami datang menengok, melawat dia, dia bangkit semangat. Dia duduk di bilik tetamu, cerita sampai akhirnya kami balik. Artinya apa? Dengan bersilaturahim akan membangkitkan semangat. Makanya kita cerita dengan orang sakit itu, Ustaz Abdul Somad, ya, kata doktor saya ni tak lama lagi mati lah Ustaz. Jangan takut, doktor tu nak mati, sihat. Maka kita menengok orang sakit ni, kita bangkitkan semangat dia. Bila kita silaturahim ni, kita bangkitkan spirit hidup dia. Jangan kita pula menakut-nakuti dia. Pak Cik, saya tengok kalau macam ni rasanya tak sampai hari Jumaat. Oleh sebab itu maka kita bangkitkan semangat. Begitu juga dengan solat berjamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat. Alhamdulillah. Saya mungkin sihat ini sebab banyak berjumpa dengan orang. Macam-macam orang saya jumpa. Bentuk macam-macam. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Macam-macam cara salam. Ada begini, ada begini, ada begini, ada pula begini, lepas tu begini. Macam-macam manusia saya jumpa. Yang penting dia doakan kita, saling mendoakan. Ustaz Abdul Somad, doakan saya ya. Doakan juga saya. Doa bin doa. Kita tak tahu entah dari mulut yang mana doa ini mengguncang tiang aras, menembus pintu-pintu langit. Ustaz Abdul Somad, doakan saya. Ustaz Abdul menangis, dia meleleh air mata. Ustaz Abdul Somad, bila nanti engkau masuk ke dalam surga, kau tak tengok aku, cari aku di neraka ya. Awak kenapa yakin betul masuk neraka? Kita mesti yakin masuk surga. Semua umat Muhammad SAW pasti masuk surga. Tak perlu diaminkan, sebab bukan doa. Nabi berkata, man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Adapun tuan-puan yang mengaminkan tadi, dia mengaminkan ingin supaya diri dia masuk surga, terus saja masuk surga. Semua jamaah masjid Jerudong masuk ke dalam surga. Tiba-tiba dia tengok, mana kawan aku dulu? Kenapa dia tak datang? Dia pesawat dia tak direct, transit. Lama pula tu. Makanya kita minta waqina adzaban nar. Maka banyak-banyak jalin silaturahim. Silaturahim melapangkan hati, silaturahim memurahkan rezeki, silaturahim memanjangkan umur. Mana boleh umur bertambah Ustaz? Idza jaa ajaluhum, kalau ajal sudah sampai, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau ajal sudah sampai tak boleh ditambah, tak boleh. Tapi tengok ayat lain, yamhullahu ma yasha wa yuthbit. Allah kuasa untuk menghapus, untuk menulis. Wa indahu ummul kitab.
karena lauhil mahfuz punya Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayaqul lahu kun. Dua jawaban Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi tentang umur boleh bertambah dengan silaturahim. Bolehkah silaturahim ini menambah umur? Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, dua jawaban dalam kitab Al-Fatawa Al-Kubra. Yang pertama, umur boleh bertambah kan. Yang kedua, umur tak bertambah. Yang sudah ditetapkan di Lauhul Mahfuz 50 tetap mati 50. Silaturahim pun tetap 50. Apanya yang bertambah? Barokah. Barokahnya bertambah. Kita ingin nih hidup nih barokah. Ada orang rezekinya banyak tapi tak barokah. Ada orang sikit tapi barokah. Puan-tuan nak mana? Rezeki banyak barokah atau sikit tak barokah? Kita nak banyak barokah pula. Makanya manakala kita berdoa salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa barakatan rizqi. Umur ada barakah. Makanya kalau ada anak yang nikah kita doakan barakah. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Ada anak akikah kita doakan barakah. Barakallahu laka fil mauhub wa syakartal wahib wa ruzqta birrahu wa balagha asyuddahu. Itu doa untuk anak akikah. Ini sekarang banyak orang akikah anak dia tak nak datang. Tuan, esok anak saya akikah datang ya. Saya tak boleh makan kambing lah. Saya ni jangankan makan kambing, baru tengok kambing dah naik kolesterol. Apa ni? Datang, jangan makan. Bacakan doa saja. Barakallahu laka fil mauhub wa syakartal wahib wa ruzqta birrahu wa balagha asyuddahu rabbana hab lana minas shalihin. Saya tak hafal doanya Pak Ustaz. Tak usah bunyikan. Baca pakai doa bahasa Melayu. Ya Allah jadikan dia anak yang soleh penghafal Quran. Awak doa apa tadi? Adalah rahasia saya dengan Allah lah. Sebab bila dia tahu, oh awak tak hafaz doa. Doa pakai bahasa kita sahaja. 5. Oh lama lagi. 20 minit lagi. Yang kelima adalah selepas kita bersalam, lalu kemudian astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Agak panjang. Astaghfirullahalazim. Lebih panjang. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Lebih panjang lagi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'abdika wa adika wa sa'tu'aluka min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Kalau dibaca subuh, mati siang, tak ada jarak antara dia dengan surga kecuali kematian. Dibaca petang, asar atau lepas maghrib atau lepas isya, mati dia malam, tak ada jarak antara dia dengan surga kecuali kematian. Oleh sebab itu kita amalkan. Man lazimal istighfar, siapa yang melazimkan istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Setiap kesempitan hidupnya diberikan Allah kelapangan. Wa min kulli hammin faraja. Setiap kesusahannya akan diberikan kemudahan. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Diberikan jalan rezeki dari yang tidak disangka-sangka. Kadang bila kita tak sembahyang di masjid, sembahyang sendiri nak cepat saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam ayam nampak beras. Tapi bila di masjid kita berhenti. Astagfirullah, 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 astagfirullahalazim, astagfirullahalazim alladzi. Kawan-kawan pun heran. Awak biasa kalau sembahyang sendiri lepas main pergi. Tadi kenapa lama? Saya tak boleh keluar lah. Macam parking. Tak boleh keluar cepat. Oleh sebab itu apa maknanya? Maka dengan berjamaah doa kita, istighfar kita. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam wa adkhilna al-jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'ala ya dzal jalali wal ikram ilahana anta maulana subhanallah. Imam baca pelan, makmum pasti ikut pelan. Subhanallah, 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 subhanallah. Makmum pasti ikut pelan. Cuba kalau sembahyang sendiri. Semua. Ham. Kata malaikat, aku nak tulis apa ni? Tapi kalau kita berjamaah, imam pelan, subhanallah. Tapi janganlah pula pelan betul. Ada juga setengah imam ni, subhanallah walhamdulillah. 3 tahun baru selesai.
Subhanallah, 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 subhanallah bihamdihi daiman qa'iman abadan. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin ala kulli halin wa fi kulli halin wa ni'matin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Kadang waktu subuh dia pakai pula tahlil. Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Menguatkan hati kita. Inna lillahi malaikatan. Ada malaikat-malaikat. Malaikat ini tak ada nama. Bukan Mikail, bukan Israfil, bukan Israel, bukan Munkar, bukan Nakir, bukan Malik, bukan Ridwan, bukan Raqib, bukan Atid, bukan Kiraman, bukan Katibin. Siapa nama dia? Tak ada nama. Inna lillahi malaikatan. Ada malaikat-malaikat. Yatufuna 'alal ard. Malaikat ini berkeliling di atas muka bumi. Mereka mencari majlis zikir. Manakala mereka melihat ada majlis zikir, malaikat itu memanggil malaikat yang lain. Apa kata mereka? Halummu, halummu, come here. Halummu ila hajatikum. Marilah kemari, inilah hajat yang kamu cari dari tadi. Sebab mereka ingin mencari majlis zikir. Apa kata Nabi SAW? Idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Kalau kamu lalu di taman surga, makan minumlah kamu di situ. Di taman surga ada makanan, ada minuman, ada tempat muttaqina fiha 'alal araik. Mereka duduk bersandar di kerusi-kerusi yang tinggi. Kalau kamu lalu di taman surga, makan minumlah kamu. Kata sahabat, mana ada taman surga di dunia ya Rasulullah? Taman surga itu kan di akhirat. Mana ada taman surga di dunia? Kata Nabi, ada taman surga di dunia. Apa taman surga di dunia itu? Halaqatuz zikir, majlis-majlis zikir. Ketika orang yang berzikir itu lepas berzikir, dia tegak berdiri, turun malaikat. Nada mudadin minas sama. Datang malaikat turun dari langit. Apa kata malaikat? Qumu maghfuran lakum. Berdirilah kamu tegak, karena semua dosa kamu sudah diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Ahmad dalam kitab Al-Musnad. Berapa hadis tentang zikir beramai-ramai ini? Lebih 20-30 hadis. Disusun oleh Imam Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. Nama kitabnya lupa pula. Natijatul Fikri fil Jahri Bidzikri. Nama kitabnya Natijatul Fikri fil Jahri Bidzikri. Tentang hadis-hadis zikir jahat bersama-sama. Sekarang banyak orang tak nak berzikir. Dia zikir nak senyap-senyap. Apa zikir senyap-senyap? Sahabat Nabi sampai mendengar zikir di luar. Nama sahabat Nabi Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas, kata Abdullah bin Abbas, kunna fi ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kami pada masa Nabi, Masjid Nabawi sudah selesai. Dari mana engkau tahu wahai Abdullah bin Abbas? Masa itu dia masih budak-budak kecil lagi, dia di luar. Aku tahu solat sudah selesai kerana aku mendengar suara takbir di dalam masjid. Dia di dalam Masjid Nabawi. Masa itu belum ada mikrofon lagi. Cuba kita tes macam mana bunyi takbir kalau tak pakai mikrofon. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Begitulah bunyi mereka bertakbir. Bukan pelan-pelan, tapi saya tetap tak salahkan juga bila ada orang berzikir pelan. Mungkin dia sedang tak sedap hati. Yang pula dia, ini kawan ni berzikir pelan, kita kuat, kita nak ejek dia. Allahu Akbar. Mungkin dia nak pelan, kita kuat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kata Syekh Abdul Wahab As-Sa'rani, kata Syekh Abdul Wahab As-Sa'rani, berzikir itu sampai bergoncang dari ujung rambut sampai ke ujung kaki. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikir kuat, mengusir hantu setan, semua lari mendengar zikir. Makanya azan itu kuat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lari setan-setan. Wa alaihi duratun, wa alaiha duratun. Durat, maaf. Durat artinya kentut. Kalau berbunyi durat, kalau tak berbunyi fusak. Itu hebatnya bahasa Arab. Berbunyi tak berbunyi pun ada.
Tapi tak ada bahasa Arab berbau tak berbau, tak ada. Hebat bahasa Arab. Saya tengok-tengok dalam bahasa Indonesia, bahasa Melayu sama je, nak berbunyi tak berbunyi sama. Wa alaihi duratun, manakala takbir berkumandang, setan lari sampai dia lari terkentut-kentut. Begitulah hebatnya. Maka kita pun kuat. Maka kalau ada orang mengatakan berzikir dengan Allah itu pelan, ini ayatnya. Wadhkur rabbaka fi nafsika, berzikirlah engkau menyebut nama Allah dalam dirimu. Fi nafsika, dalam dirimu, jangan kuat-kuat, tak boleh kuat-kuat. Ayat ini dijelaskan oleh Imam As-Suyuti dalam kitab Al-Hawi lil Fatawi. Apa kata Imam Suyuti? 3 jawaban. Yang pertama, baca ayat sebelumnya. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu. Kalau ada orang baca Quran, dengar baik-baik, diam. La'allakum turhamun, mudah-mudahan kamu dapat rahmat. Selepas itu baru baca ayatnya. Wa'kur rabbaka fi nafsika, sebutlah nama Tuhanmu dalam dirimu, diam-diam. Makna 2 ayat ini, kalau ada orang baca Quran, kita tak boleh zikir kuatku. Itu kata Imam Suyuti. Ada qari baca Quran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, tiba-tiba ada orang la ilaha illallah, mana boleh. Itu maknanya. Kalau tak ada orang baca Quran, boleh zikir kuat. 2, zikir kuat itu untuk menghalau hantu setan. Sedangkan ayat ini untuk Nabi Muhammad SAW. Wadhkur rabbaka, ka artinya engkau. Engkau di situ siapa? Muhammad SAW. Wadhkur rabbaka fi nafsika, sebutlah Tuhanmu dalam dirimu, hai Muhammad, senyap-senyap dalam hati, jangan kuat-kuat. Sebab Nabi Muhammad sudah terpelihara dari setan. Nabi Muhammad terpelihara dari setan. Umar bin Khattab, masalaka Umar fajjan qatu illa salaka syaitanu fajjan ghaira fajjika. Kalau Umar lalu di suatu jalan, maka setan akan lalu di jalan lain, kerana setan takut lalu di jalan Umar. Umar bin Khattab kalau dia lalu di jalan ini, setan akan cari ring road. Bukan macam kita bersama-sama dengan setan. Maka menghalau setan itu dengan zikir yang kuat. Yang ketiga, bahwa ayat ini turunnya di Makkah. Ayat yang turun di Makkah sebelum hijrah, Makkiyah. Ayat yang turun selepas hijrah, Madaniyah. Ayat yang turun Makkiyah maknanya tak boleh zikir kuat di Makkah. Sebab kalau zikir kuat di Makkah ditangkap Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan dan Abu lainnya. Di Brunei Darussalam kalau kita zikir kuat, ada Abu Lahab datang? Tak ada. Itulah dalil-dalilnya kenapa selepas sembahyang subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. 5. Keenam, qad ujibat da'watukuma, doa kamu berdua dikabulkan Allah. Doa kamu berdua dikabulkan Allah. Siapa yang berdoa? Siapa yang mengaminkan? Yang berdoa Nabi Musa alaihi salam, yang mengaminkan Nabi Harun. Ya Allah, tolonglah kami akan menghadap Fir'aun. Amin, kata Harun. Itulah mengapa imam berdoa, makmum mengaminkan. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Amin. Wa afiatan fil jasad. Amin. Wa ziyadatan fil ilmi. Amin. Wa barakatan fil rizqi. Amin. Sekarang banyak orang selepas sembahyang dia tak berdoa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kenapa tak berdoa? Doa yang lama pun belum kabul, Ustaz. Kita tak tahu sembahyang kita yang lama-lama dulu pun kita tak tahu entah diterima Allah entah tidak. Kenapa kita tetap sembahyang hingga malam ini? Begitu kata Umar bin Khattab, aku tak tahu doaku ini diterima Allah atau tidak, tapi aku tetap berdoa kerana doa adalah ibadah. Doa mukhul ibadah. Doa itu otaknya ibadah. Beza kita dengan haiwan, otak ini. Maka otak daripada ibadah kita ini adalah doa. Orang yang tak berdoa ini sombong. Nabi Muhammad SAW malam Jumat
17 Ramadan tahun 2 Hijrah, esok akan menghadapi pasukan Abu Sufyan. Dia angkat tangannya ke atas, dia angkat tangannya ke atas sampai surban. Biasanya orang kalau surban dia ditengkuk, jatuh surban dia, biasanya dia ambil surban ke atas. Tapi Nabi SAW malam itu berdoa sampai subuh, surban dia jatuh, dia tak peduli. Datang Abu Bakar Siddiq menaikkan sorban ke tengkuk Nabi. Apa kata Abu Bakar? Hasbuka ya Rasulullah, cukuplah ini ya Rasulullah, engkau pasti ditolong Allah, doa engkau dikabulkan Allah, mengapa engkau berdoa juga lagi? Nabi Muhammad yang dijamin Allah, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, apapun yang kau mau akan diberikan Allah. Tetap juga berdoa hingga subuh. Kita, kenapa kita tak berdoa? Padahal Nabi SAW dijamin Allah, ditolong Allah, tetap juga dia berdoa sampai subuh. Nabi kalau berdoa, naik Nabi ke atas mimbar, Nabi ke atas mimbar, baju Nabi itu lengannya besar, maka manakala dia angkat kedua tangannya, jatuh lengan itu ke bawah, maaf, nampak ketiak Nabi. Sahabat yang di bawah menengok, apa kata sahabat? Ra'aitu bayadha ibtayhi, aku tengok Nabi mengangkat tangan sampai nampak putih ketiak Nabi. Salah satu kehebatan Nabi Muhammad SAW, tapak tangannya atyabu min rihil miski, lebih harum daripada semerbak kasturi. Dan Nabi ketiaknya putih. Beza dengan kita pipi pun hitam.